Dekat rumah. Lanjut ya. Nah, lagu dia nih. Lagu dia. Spesial. Ini dia saya ngejar tuh. Lagu dia. Spesial buat teman saya yang ada di belakang, Iksan. Dan lagi putus katanya sama pacarnya.
Sudah mau? Nih, kita tahu naik ke belum nih? Sudah apa? Ya, sekarang biar kasih naik. Aduh, makasih lagi. Enggak begini naik putih dan siarti. Nih, jadi tenang main batu bala kah? Tenang, main batu bala kah? Kayak mana yang bicara terkena sakit, sekali. Kalau tahu sekali. Iya, jangan lagi, silakan. Oke.